Psalm 53. In finem, in carminibus intellectus David, cum venissent Ziphei et dixissent ad Saul: Nonne David absconditus est apud nos? Deus, in nomine tuo salvum me fac, et in virtute tua iudica me. Deus, exaudi orationem meam, auribus percipe verba oris mei. Quoniam alieni insurrexerunt adversum me, et fortes quaesierunt animam meam, et non proposuerunt Deum ante conspectum suum. Ecce, enim Deus adiuvat me, et Dominus susceptor est animae meae. Averte mala inimicis meis, et in veritate tua disperde illos. Voluntaria sacrificabo tibi, et confidebo nomini tuo, Domine, quoniam bonum est. Quoniam ex omni tribulatione eripuisti me, et super inimicos meos despexit oculus meus.